Siyabonga bazalwane. Ngivumeleni sifunze livesi encwadzini ya Hebrew chapter number 10, Hebrews 10 verse 25. Hebrews chapter number 10 verse 25. Singamfunza nalo 24. Sitohamba kanye kanye. Ngifisile kangaka ungakapheli lo mnyaka. Noma kulamaviki lambalwa lalandzelako. Sesike sibukisane sikhumbutane. Yini libandla? Yini libandla? Haleluya. Bese siyabukisana ukuthi bantu labasebandleni babhekeke kutiphatha njani. Bese phinde siyabukisana yini imisebenzi yebazalwane labasebandleni. Alibonge ligama lenkosi. Ngeke ke sikwente ngelanga linye kubita emalanga ngekulandzelana. Yini sikhuluma ngani nasikhuluma ngelibandla? Simiso saNkulunkulu ngelibandla sithini? Haleluya. Sibukisane nje lokho. Lo muntu losayingcenye yelibandla ubhekeke athi phathe njani? Awusebandleni? Awusekhaya? Awusemsebentini? Ngawutepolitiki? Noma ngabe ukuphi, kubhekeke umuntu okholwako atiphathe njani? Yini nemisebenzi yakhe? Letintfo leti sijayele kutikhuluma, kepha kukahle anyazi sike sitibusise ndzawonye kunalokhu hambe sitibutsa lapha nalapha. Alibonge ligama lenkosi. Asifundzeni Hebrews 10:25 noma sicale ku-24. Ngakho-ke asinakane. Ngakho asente njani bazalwane? Sinakane. Sisitane ngekukhutsatana eluthandvweni. Sisitane ngekukhutsatana eluthandvweni. Nasemsebentini lemihle. Emsebentini lemihle. Singakuyekeli kuhlangana ndzawonye. Singakweni njani bazalwane kuhlangana ndzawonye? Singakuyekeli. Singakweni njani bazalwane? Singakuyekeli. Singakuyekeli. Njengobe labanye sebanemkhuba wokungahlangani, kodvwa asikhutsatane kakhulu njengobe nani niyabona kutsi lilanga selisondzele. Njengoba ilanga selinjani bazalwane? Ngicela nisifundzele ngesilumbi. Let us think of ways to motivate one another to act of love and good works. And let us not neglect our meeting together. Let us not neglect our meeting together. As some people do. As some people do. But encourage one another, especially now that the day of his return is drawing near. Hallelujah. Let us not neglect. It's a neglect usho ukuthini? Khuluma teacher. Lo teacher wakwathi ukhuluma lo. Kunganaki into mfundisi, just neglect. Yekela. Yekelela. Ungabi nandzaba. Ibuke lapha. That is to neglect. Neglect. Hallelujah. Ngicela nje bangishito bazane kubeka lesendlalelo saleti into esitabe sitibuka kulamalanga. Siqale nje ngalolu hlobo lesitakuqala ngalo. Kungabi neorder. But as isichubeka itaba khona. Ngithanda lamagama lathi singakuyekeli kuhlangana. But lesilumbi lithi let us not angithi neglect what? Our meeting together. Let us not neglect. Singakuthalalisela sengisenzela igama lelo. Singakuthalaliseli nje. Yabona kuthi umuntu neglected awunandzaba nayo ikhona. Lenye imqoka lenye isimqoka but nje uyayibuka nje. Uma sifuna leli bandla leli bathandekayo libe indzawo lengqono. Lebantu bangenyuka bathi sayawukhonta uNkulunkulu. Nathi nasihlangene sithi siphuma kuyawukhonta uNkulunkulu. Indlu yokuqala noma lesingayibalela ekuqaleni lenye kungakuyekeli lokuthi enkonzweni. Kungakudzebeseli. Kungakuthatheli phasi. Lokuta sitohlangana. Sikwente umkhuba wethu kuthi njalo nakulanga lekuhlangana sibe khona. Kungabi into lelula nje kuhlale kungayite enkonzweni. Noma ukuthalasele nje kwethu akunaka ukuthi kufanele siye enkonzweni. Mzalwane ngemzalwane akakubeke enhlitweni yakhe njengoba khuthata lo mbhalo maHebheru. Kwekuthi angifuni kuneglecta kuhlangana. Because lokuhlangana asihlangani nje. Kunetintfo lefike sitente nalesifike sitithole nasihlangene. Alibonge igama lenkosi. Lo mbhalo ukhuthaza labazalwane lapha ukuthi abangakuyekeli ukuhlangana sasimatima simo. Libandla lali persecution. Wabonakala nje yokhonta soyinyamatane yekudliwa ukuphila. Indlela lengcono yekuphepha bekuthi ubhaqe ungayi lesinagogweni la kuhlangenwe khona. Bangathi ubona labanye abantu ukuthi nawe uyakholwa. Behave as if awukholwa kanti uyakholwa. Yebo uyathandaza lekoneni. Yebo uyathandaza lekhaya. Yebo vele udiphatha kahle awusidli sono but uthi lo mbhalo noma kunjalo lokuhlangana kumqoka singakuyekeli. Sinenhlanhla ke thina ukuthi enkonzweni kude nje umuntu omalela nawe uthi uyajika ubuyele ekhaya. Ngalethi khathi lethu bowuthi uyaqhamuka kuthiwe nangu lomunye. Ena bakubambe bakufaka esibayeni setinyama setilwane mabhubezi netingwe tikudla uphila. Noma bakubambe bahlinze silwane bese bayasithatha lesikhumba bembathisa wena ube inyamatane bakufaka etinyamataneni letinye tiyakubona sawusuye wena. Noma bakuthathe bakumikise kumbuso waleso sikhathi. Nawufika le kumbuso waleso sikhathi lo beka cruel kakhulu lo kuthiwa abelala imini yonke. Nalishona ilanga bese uyavuka kanti unengadze. Bese uthi kumnyama kadzeni bekude bogesi. Bekukhanyiswa tidlwane. Bese uthi ke la ndleleni yakhe le engadzeni akumiswe lilayini lalaba labakholwako. Bese bathelwa indvo lefana na oil. Sebayalayidwa baphila kuyokhanya ahambe khona ke ayengadzeni. Letizathu leti tithi kuze uphephe bhaqa. But uthi lo mbhalo noma kunjalo asingakuyekeli kuhlangana. Singakuyekeli kuhlangana. Ngoba ababusi abanye bacruel. Ngiko nje mina emshengu ngiba nenkinga ngesikhathi sithi yonke imibuso lekhona ibekwe nguNkulunkulu. Bese ngiyabuta ngithi abe bazondeni labazalwane laba uNkulunkulu. Ngalombuso ocruel. Ngenteka bekatibekile. Sambeni ku-church history. Kungenteka abetithathele. Ngabe vele yonke imibuso lekhona emiswe nguNkulunkulu kude bosithathele. Hayi. Ngiyasola bakhona. Lalaba nje ngibeka lapha icase yami. Alibonga igama lenkosi. Bese ke iBhayibheli lisasihlonipha amandla embuso angithi bazalwane. Yonke imibuso iBhayibheli likhulu. Lifuna sesiyehle sehlayehle. Siyochecka kahle kubo churches, siyochecka bo background, siyochecka kubo cultural background, siyochecka ukuthi bokwendekani by that time. Kusengiko yini? Singakuyekeli kwenda njani bazalwane? Kuhlangana. Singakuyekeli. Cela ukukhuthaza abazalwane nami sisaphethe umnyaka. Sithatha ukuqhubeka nale ndzaba tethu. Kuze sithi thole kahle. Kusila sikhuluma ngelibandla, sikhuluma ngani? Sifanele sitiphathe njani? Kubhekeke senteni singakuyekeli kuhlangana. Haleluya. Kuhlangana kufaka ekhatsi nekufika ngesikhathi enkonzweni. Sifike ngasikhatsini, bazalwane? Ukuthi umkhuba wakho sinevele ngifika late, umkhuba lomubi. Singakuyekeli kuhlangana. Alibonge igama leNkosi. Sikombhali singakweni njani, bazalwane? Kunabantu abagudi alove nje esontweni, bamba alove nje. Angishoni ngoba nikhona nini, ngishona abo labangekho. Ngiyeva laba elukhethweni. Ngeke phela bese ngithi nifika late kanti nenikhona, noma ngithi niyalofa kanti ningalofi, ngabe ngiyaniphoqa. But bakhona abantu abagudi nje esontweni, uya kanye nge-fortnight, umholo wemandiya. Kulele linye wena njani manje? Ulele noma uvakashele le entabeni, uneglecte ngalakhaya kubo. Yebo, kuyavakashwa. Ithi akukhona abantu abaye bahambe, ungadosi uyaphi, afike kabuyele tintfo le afika niyadlala nina, asho thine, kanti ukopele bakangathunywa khona. Singakuyekeli ukuhlangana. Alibonge igama leNkosi. Ungamanje utholakala ungekho esontweni for no reason. Now that's strong. Ah, mina ngifuna ngathi kumakhadi ekuseni ngase ngithi ngcono ngilale. No, singakuyekeli ukuhlangana. Alibonge igama leNkosi. Kwente umgomo wakho njengemzalwane kuhlanganyela nebazalwane, ngaphandle unesimo lesithi ngeke ukhone. Khuluma nabo bangilalela lapha emoyeni labangakethi namhla. Ethi asayithola emoyeni thina, basirekhodela isontweni, sirekhodela kushumayela umhlaba. Lalabeta labafanele betela abebe la on Sunday, bayele kuthemba le nangu le lapha sireach abantu abethe livangeli nalabasekhaya ngezizathu eqinile. Alibonga igama leNkosi. Akube ngumkhuba wethu kuhlanganye. Sikuthathaphi lokhu, bathandekayo? La eBhayibhelini ku-Acts chapter number 2, nawufunda verse 46, lithi onke malanga. Uma ngakhi, bazalwane? Onke malanga baqinisele. Yebo, indoda ilikhulu, but ufuna uqinisele njalo ekuhlanganeni ethempelini. Uma ngakhi amalanga, bazalwane? Sinesishilo sangu-2, Kaizer Chiefs 2. Ebandleni naliqala kwakuhlanganelwa onke malanga, Monday to Sunday, onke malanga. Lithi ke iBhayibheli baqinisela njalo ekuhlanganyeleni. Haleluya. Uva umtimba uthi, "Hayi, ngibuya emngcwabeni, hayi, ngibuya kuphi kuphi mani, ngigciniwe," but uqinisele ekuhlanganyeleni. Mani uyotelela khona. Phansi lo mnye gogo bona amasuku wayefika esolweni walala, ansi bathi awubekisa ngaye, ngathi wabe kungogo gama yini, wathi, "Hey, njengagogo gama, hawu, babe longqwele, siyabonga." Uthi ucabanga ukuthi abathandaze zanzuleli mantotelela khona. Kukhona lokutakwenteka empilweni yakho. Ngathi sitakubetela ngesikuvusa base sakembarasa phethi, "Yevuka lapho make gama." No, sesakembarasa phethi. Funa siqala ingoma sasisukumeni, bazwane, sishukume, umuntu ovuka nawo sikufihle. Baqinisela njalo kuphi, bathandekayo? Ekuhlanganyeleni ethempelini. Number 2, banhlitiyo yinye, babevakashela nemakhaya, badle ndzawonye ngenhlitiyo lejabulisako nalethobekile. Alibonge igama leNkosi. Nangabe siyafisa njengoba sesihlabelele silifuze lelo bandla, asingakuneglect kuhlanganyela. Phandle uphathekile noma ke kunesimo lesibita ube lapho ngaleso sikhathi lesingetulu kwemandla akho, ethi uhlanganyele. Haleluya. Wente njani bazalwane? Kuhlanganyela. Sincane lesikhathi esihlangene ngaso nje 2 hours. Siyahamba. Nomunye wathi ha mina nginte kwekugqoka angikawashi. Hawu. Bungawashi ngani vele? Bungawashi ngani? Uma Monday, Tuesday, Wednesday to Saturday malanga ekwasha, washa. Haleluya. Onke malanga. Kanti nawuya kuverse number 1 bese lithi iBhayibheli ngesikhathi kufika ilanga lePentecost babehlangene bonke ndzawonye. Bathi bethuka kwabe kuqhamuka umsindo lomkhulu esibhakabhakeni lowavakala sengathi kuhusha umoya lomkhulu wagqwalisa yonke lendlu bebaki bebahleti kuyo. Ngesikhathi bento njani bathandekayo bahlanganyele la bebangekho abakubonanga konke lokhu. Kunetinto letiluzako na uhleti ekhaya ungayi enkonzweni. Labanye ke bangangena nokuthi kuhambe njani esontweni bakhululekile. Singakuyekeli ukuhlangana. Haleluya. Singakuyekeli kwena njani bazalwane? Singakuyekeli ukuhlangana kusho iBhayibheli. Siqinisele njengelibandla lakuqala. Nasesihlangene sibe inhlitiyo yinye. Haleluya. And kuyasida lokuhlangana ngoba ngilana sihlangene. La sifike khona sifundziswe ngelivi laNkulunkulu, sithandazelwe, sithandazelane. Nasene njani bazalwane? Nasihlangene. Bese uthi ke verse 42 la sifunge khona. All the believers devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship and to sharing in meals, including the Lord's Supper, and to prayer. They devoted themselves to the teachings of their apostles. Manje ufundiswa ngubani nasekhaya? Utawubuyela uthi bazalwane kunelivesi lelingibusisile. Lilapha kubaseKorinte bekuqala. Inceku kaNkulunkulu Paul igcwele umoya kaNkulunkulu. Yasukuma yala libandla. Yathi nangaliphutha owesifazane ashumayele enkonzweni. Bengingaladi bazalwane, ngilithole eVPN angihlele ekhaya wakhuluma uNkulunkulu. Ngakho bathandekayo asibuyele nevini laNkulunkulu. Lapha nje sekutawushumayela besilisa kuphela. Ngoba liBhayibheli lithi owesifazane angenti njani manje? Angashumayeli. Awu, wasuyangibusisa nasatshela Timothy bazalwane. Ikhuluma nangebhesi lendvodza. Uma sekathi abathule enkonzweni bayobuza ekhaya amadoda abo. Khulumile uNkulunkulu. Ngamuzwa ngedwana ekamelweni ngibheke etulungilele. Ngesikhathi sihlanganele thina. Omama uzuzunde. Esontweni. Uyobuza endodeni ekhaya. Nawungena ndoda ke. Uzoyibonela. Uzuphukuhle emagwebu. Ukhulumile uNkulunkulu unjani manje? Uwedwana. Sinenga lapha siyafunza akasekho mGreek akasekho wetive mJuda akasekho wesilisa akawesekho wesifazane sonke simunye phambi kwaNkulunkulu sibitshela ibitshela unyele lingwele wena uNkulunkulu wakho ekhaya uthi omama oh, Utawuchazelwa ngubani wedvwana? Utawudevelopa i-false teaching. Uthi kusho iBhayibheli, ukeep out of context. Alikho le verse engikhuluma ngalo bazalwane. Alikho. Manje labo make bendani la sonto ngabalanga lapho. Asilaleli live laNkulunkulu. Ulikhiphe context. Kanti nawu la sitakutshela ukuthi Paul abekhuluma kuphi, anabani, kwendekeni. Vele omama bathule yini? Vele emadvodza akangahulini, akabe nesihluthu lesingaka, abe manazari kaJehova, kuzokuchezelwa kubani wedwana? Ufuna ukuphendula umsheko, utawuphendula ngubani wedwana? Utahamba ucala sono phasesihlahla, uthi lesontweni abalati iBhayibheli, latiwa nguwe wedwa. Kanti ulikhiphe kuphi nje? Context. Nasihlangene kunesifundiso sakhona lesithathwe evini laNkulunkulu, lesihloliwe, safakwa tonke letingqondo, emagama akhona lamakhulu. Lemva nasifika lapha sekulula, siyakhona kukuva ithi lethu. Singakuyekeli kwena njani, bazalwane? Hlanga. Number 2, dina ngiphatha imfundiso la ngaphandle. Dina ngapi? Utawubuya lesifundiso lesingasiso. Besixoxela lomunye athi now divorcile, esontweni wendani? Hlala phasi nje besibukele noma kukhona longakwenda. Now divorcile wesibili, ungamthatha noma umfati? Siyaqoqa, lithini iBhayibheli? Vele idivorce ivumelekile eBhayibhelini uma ikavumeleki? Uma wedwa lendlini ekamelweni makethe enkonzo, utawuchazelwa ngubani? Uchazelwa ngubani? Baqinisele esifundisweni sani, bazalwane? Sebapostoli. Tofuyele indlu, siyibake, siyibeke, siyibeke. Kunamagama akhona lamakhulu, hlathiwa njani lethu leti, noma angifuni ukuwasebenzisa. Utofa athi, "Oh, ayikho le, ikhona le." Singakuyekeli kuhlangana ngoba kunesifundiso ukuthi afuke usithole. Ngabe seke niyangishayela, nibuta athi divorce yenda njani? Ethi nje sonke siyezulwini, futhi kodwa lofuna acabanga ethi engqona lo munye, ngoba ukho la ukhona ngoba uthanda kumsebenzi kaNkuluNkulu. Alibonga igama lenkosi. Ngiyathinta nje into etincane. Ngeke ngeva lo mnyashumayela lapha ku TV. Ngathi uma ngi-Channel S yini noma ngi-social media, khona lo babe lophatha umbhobho emeceleni komgwaqo, ngake nambona ngala Taiwan, ethuka bomake. Ubona laba bomake bayengcala, bagqoke amabhuluku, tingwababane, nigqoke amabhuluku ntimpintshonga, aniye ezulwini. Utshelwe ngibani lo? Selakhe lelizulu lesho, yogqoka amabhuluku netiketi. Ungagqoka nje ibhuluku osoyongwadla, utshula ngubani? Ngikhuluma ngaye wani, nimbonile lapha, nani nimbonile la ku-social media, langasuka ku-TV. Sono sihlala ebhulukweni noma sihlala kumuntu? Nami ngiyathi ukuthi usotshelwe ngubani? Ngizomvala likhwela, ungaphaphi. Utakuthola kuphi konke lokhu? Nasihlanganyela. Alibonge ligama lenkosi. Number 3, and uma sihlanganela, ngilapho emaKristu ahlonyiswa khona. Ephesians 4 verse number 12 uthi nangu umsebenzi walabapostoli nabothishela nabavangeli nabo bonke labanye, is to equip God's people to do his work and build up the church, the body of Christ. Equip kuphi, bazalwane? Nasihlangene, sesibona ukuthi lona ungasinekhono la, lona unelikhono la, lona unenkonzo la, lona unenkonzo la, bese ke siyamakha ngelivi laNkulunkulu, wakhiwe umtimba kaKristu. Alibonge igama lenkosi. Sakhiwa ngesikhathi sinjani, bazalwane? Sihlangene. Verse 13 athi, "This will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God's Son that we will be mature in the Lord, measuring up to the full and complete standard of Christ." Asiva standard ngibani, bazalwane? Christ. Ngiko kabhala noma ngiphitha athi uma umuntu athi bita ngumKristu, akahambe njengoba Kristu ahamba, sibe njengaye. Sifise ukuthi wonke umuntu afinyelele lapho. Haleluya. Ukuthola kuphi lokho? Ekuhlanganyeleni. Uma ufunza imlando, labaningi labaqale these false teachings, asengibekise ngaMohammed nangaphosisi, abesinzisiwe lo babe lo. Siwa wahamba wahlala entsabeni emalanga azilile, athandaza, kwase kufika livi kuye lambikela tindzaba, lakhuluma naye, lakhuluma naye, lakhuluma naye, lakhuluma naye. Wathi ehla indzaba ngohologo, hey, wayawuqala yonke nayo intfo yalabo babe laba lesibabonako lapha. Kwathi kukhuluma ingelosi, wakhohlwa nje intfo yinye: noma uzilile, Sathana ngakhuluma nawe. Ngaphinza lapho, shababa, noma uzilile, usentsabeni, ugcwele moya, Sathana ngakhuluma nawe. Ubobuta Jesu, ungabuti nanami. Ubute bani? Utakutshela athi ngazila 40 days, hayi nalo 7 days wethu. Ngibuta athi mani wafika kuqala, kuthi ingelosi nakuSathane. Lokuthanda ukuthi isolate, the devil will speak to you. Kanti standard ngibani, bazalwane? UmKristu. Akusiyo ngisho ingelosi. Ngophola sidoma sekufika ingelosi, ungayilaleli, ngoba standard ngikristu, akusiyo ingelosi. Haleluya. Ezilishunyayelwa livi, ufundziswa, uba equipped, ukhule, ube matured, utokhona nawe kufika ku-standard esingikristu. And kwenteka nasinjani, bazalwane? Nasihlanu. Check ama results verse number 14 wala kwe-Ephesians. Uthi ngakho-ke ngeke sisaba abantwana. Akhumbula sisekayuthi luwa nakusikhathi se-Q&A, awusukani madoda, abe ngapheli phela sikhathi. And le mbuzo lesibhalako ilibele iqala ngekuthini kepha? Kusono ngani? Sibe serious, kuthiwa sibhale imibuzo lepho, sitositakala sibhale intwele siyatiwe ukuthi isono, but sifuna kuva athi ngani sono nje, sono, hayi ngani sono. Nami ngiyakhumbula ebusheni bona lesekujola bese sithandze kabi, kusono nganje kuba indlu yakho lencane, nawe phela usalungisela kushada. Baba bathi awuna ulayisha ligabha lishisa, utakoma ngani? Sebasho into utakoma. Singasuba yini, bazalwane? Bantwana sigujuteliswe kwemagagasi, sipheshulwe ngimimoya yonke timfundiso tekukhohlisa kwebantu labanebuqili bekwedukisa. Haleluya. Banebuqili bani abantu laba la ngaphandle? Maningi amaqili. Engibone i-headline tulo lapha epheni la, anikayibonini? Bathi le nkungela le yabathi yambuka lo sisi noma ngumakoti, uma ngumake, yabathi athi, yathi, "Hey sister, the Lord has a word for you." Angathi wabahlanga ngayifunzi, ngibone nje le nto emsekuyayihumusha, ngabe senza into njani, kumbe baye entsabeni, kumbe yaya kuphi, yayolalela livi kaNkulunkulu, kwefika kwahlala edulo. Maningi mani abaneqili la ngaphandle la. Baningi. Njengoba nje thina basithe ngumprofeti, ngikhuluma ngoba kube public nami ngangikukhuluma. Ngoba siyabathanda abaprofeti, angithi bazalwane. Angithi abathanda abaprofeti. Batositshela imfihlo tethu. Basitshele ukuthi wena uloya ngubani. Bakutshele ukuthi wena gogo wakho wakwentana angakafi. And you call it prophecy. Umsangano wodwa. Wala nje kuye enyangeni yowuva. So umane uyakukholiswa. Prophecy akusiyo yonke le nyakanyaka le. According to the Bible. Hallelujah. Baningi abantu abanala ngaphandle bazalwane. Banebuqili la ngaphandle. Bahuhela abaningi. And beni bafunzile. Bente bo philosophy. Bente bo psychology. Bagewuka nawo nangathi ayibo. Bakumukise evini kaNkulunkulu. Usala ungenayo ukuthi. Nikhona abazalwane. Singanubo bantwana sigujezwe magagasi sipheshulwe ngimimoya nje. Nemimoya miningi yethu imfundiso ethi ngasiyo. Abantu abanebuqili bokwedukisa. Haleluya. Ukuthiwa nasihlangene. Oh, nawufunda le verse uyathola ukuthi oh, kanti bazalwane banemisebenzi efanele bayente. Angithi sihlonishwa le misebenzi bazalwane. Umzwane wemzwane lo usilapha nje lo nalo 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 unemisebenzi yakhe. Bekufanele and kunento lefuna sinake. Kuwo wonke umsebenzi uNkulunkulu akunike wona uyakwehlulela ngawo. Lala kunike wona. Utakwehlulela ukuthi wente njani. Uwentile noma awuka kuhle lokuthi uyakholwa. But lemisebenzi yakho sala uhlola ukuthi lala kuthuma kona ukwentile yini. Leve phela besikhola khona sifunza indzaba yaMateyu chapter 25 umadvoza la ngi3 kuthi lomunye watalisa lomunye wagubhela. Baningi abantu abagubhele tintfo uNkulunkulu la uthi ufuna ekugcineni. Fika kubude sangu kaloku wakwenta njani nangagubhela Nkosi bese uthi inceku le mina lengakethembeki nalevi lapha. Memukeni ngokunqala nako. Ungena ezulwini ungathi uphuma emlilweni washo njalo Paul. Ngoba awayifezi inkonzo. Utawutshelwa ngubani ukuthi ifeze inkonzo nasibhizi sikuprofita sikutshela ukuthi lo mnyaka utawuba unendlu enkulu nalo mnyaka usikutshela lo mnyaka utawuba unendlu enkulu nanga 2025 sikutshela lo mnyaka utawuba unendlu enkulu uyawuba nendlu enkulu igcinile ithuna lendlu enkulu. Ngoba iprophecy futhi be fulfill it must come to pass. Le khulunywa wonke lamalanga lawo. Hayi ke iBhayibheli alivumele. Bazalwane banemisebenzi ekufanele bayente. Romans 12 verse number 5 uthi, so it is with Christ's body. We are many parts of one body and we all belong to each other. Hallelujah. We all belong to Bowati nje lokusila. We belong to each other. Paul uyifanisa nemalunga emtimba. In his grace, God has given us different gifts for doing certain things well. Doing certain things well. So if God has given you the ability to prophesy, speak out with as much faith as God has given you. Ngubani lokunikile manje? uNkulunkulu. If your gift is serving others, hey, serve them well. Yabona ke le gift lelikhulu yekuseva labanye abantu. Ngoba ine voyiwe ukuthi ngiyamjwalisa ngoba nani yena. Kanti uNkulunkulu kunike lowo okuseva labanye. Juluka abantu uthi nje ungathi wena useva labanye. Bazile basemaceleni bakuvele ebuhlungu but uma kuyinkonzo yakho uqhubeke uyente. Baze bakubuta ukuthi awutholani uthi inkonzo yami I'm serving others. Usudlala ngesikhathi yekela khona phela abantu abanqondo lomubi uthi ukhonta labanye bathi yekela awutholani uyamgcwalisa uyamona bakuyekelisa inkonzo nawe ngoba ulalela iBhayibheli awu uyangisita ngaphose ngafa uthi akufa vele. Ngoba umlalela uNkulunkulu ekugcineni kuyathiwa ngeke kule mdala engakethembeki memukeni kwelonqalela nako. Ngoba bekanikiwe to serve others. Khona nje lababekela uNkulunkulu, ubabekela ukuthi baseve wena. Lolo sekuceleni kwakho njenga uNkulunkulu umbuka nje umedzelela, umbukela phansi. uNkulunkulu ubeke wena ukuthi umseve. Mkhonde. Kodwa wathi uyambuka wenza akuyambona lo futhi asino wakithi futhi mfishane. Neglect. This Bible, serve them well. If you are a teacher, teach well. Ungafundisi nje wengcise ujake yo WhatsApp. Noko update. If your gift is to encourage others, be encouraging. Kwawena nje ube encouraging. Ngoba ungeke uya kumuntu uthi ah kutawulunga. Tawena njani? Kutawulunga. Bathi uJohn wakwalunga. Kutawulunga. If it is giving, give generously. Ngeke basitawuphela. Ngeke kuphele. iBhayibheli lithi nguye onika inhlanyelo kumhlanyeli. If God has given you leadership ability, take that responsibility seriously. Nasikukhetha nje masuku uthi ungichairperson la, take it seriously. Sisho sisibhakele, but take it serious. Bangikhethile bazalwane, bangethembile and do the work faithfully, seriously. Yahlupha ke leadership ngoba ibonakala ngesikhathi kungakahambi kahle. Ibonakala nini bazalwane? Ngesikhathi kunjani? Ngeke kube bazalwane bakhuluma la ku leadership la kuhamba kahle. Babizwa ukuthi bashaya elitulo. Ake wento eliphutha linye savele sabona. But benithuleleni kepha nabe nabona. Ngingayo nje ngileyo. Out of 100 ushe kuye. Kushe konke lokhu inhlelo kwendile. Thina singcono lapha eNkositala siyeni lento yokuthi sicabanga ukuthi wena wethu ingelozi. And if you have a gift of showing kindness to others, do it gladly. Hayi ngiyalithanda leli gama. Do it gladly. Khombisa kindness. Sake sayichaza kuma special kuma spiritual gift mathi kindness uthi yini bazalwane. Labe bangekho ke basele. Alibonga igama lenkosi. Leni Paul akhulume kaso. Uthi sonke sidingekile emtimbeni kaKristu and sonke simqoka. Haleluya. Ngongisekuqaleni kude ufuna akhanze amkhulu noma amncane kunalomunye ngoba sonke sinjani bazalwane simqoka. Sonke simqoka. Ukuthola phi lokho? Ku 1 Corinthians chapter number 12 verse number 14. Umtimba usiso sitho sinye kodwa ditho letinyenti. Nangabe lunyawo lungathi lokhu ngisandla lokhu ngesiso sandla angisiyo wemtimba. Noko noma lungasho njalo lusengilo. Noma indlebe ingathi lokhu ngesilo liso angisiye wemtimba. Noko noma ingasho njalo isenguwo. Liso verse 21 alikafanele kusho esandleni ukuthi angikudzingi. Ngoba letipho tiyasekelana, siyadzingana. Kude lekufanele sithi kulesinye mina ngimqoka kunawe, mina ngingcono kunawe, wena angikudzingi. Akawucabanga nje ngathi avuke ekuseni emsebenzini. Lithi liso mina ngiyasala. Lithi ngenda njani? Hey hamba hamba. Mina ngenda njani manje? Ya mina ngiyetela. Manje ngiyolala. Ungefika emsebenzini noma unato letinyawo letinye kufanele tikumikisele but kwasala nje liso ungashayisa tonke letihlahla lamgwaqweni. Nebantu baze bathi unani lo? Kunjeke mzaleke nakalovile esondweni siphila kanjalo. Okay, nithi ke liso ngiyaya, but ingqondo ithini manje? Ngiyasala mina ngizawuphumula ngiqabange kakhulu idolo. Hamba. Angithi mehlo takukhomba indlela. Tinyawo tawena njani? Utawutshelwa ngubani ukuthi imoto le? Noma lamehlo angabona tawuthunya nje. Kudzingeka ingqondo ithi lo lokubonako yini manje le imoto. Sinjalo emtimbeni waKristu, siyadzingana lomunye nalomunye. Ngaphandle kwakho uyasidlisa. Lesikhathi ulovile uyasidlisa. Uyeva make mdluli. Lesikhathi ungekho kude utahamba embili asidansisi lo. Sicela iholwa ngubani namuhla? Iholwa ngubani? Siyabona ukuthi hayi, ayikho lento, siyekele. Bathi praise team zawa into ngale. Uthi inkozo beyibhora. Siyadzingana. Sesiphelele isikhathi sami. Kanti nje ngempela leto ditho leti temtimba lokungathi tibuthakathaka kunaletinye tiyadzingeka. Longasinjani bazalwane? Wena nje ubona ungathi ubuthakathaka, uyathi siyakudzinga, sikudzinga lobo buthakathaka kwakho. Sitobonakala thina ukuthi si strong. Ngoba ngeke sibonakale ungekho lo buthakathaka. Dololo. Dokula ngathi strong ukuthi lokhu ukuthakathaka eceleni kwakho. Sikudzingela kona lokho. Wake wasomnye ukuthi umuntu oyi bad example. Noma, I mean, lo useless. Ngoba noma ngabe ugood, uyi good example. Noma ngabe ubad, sidakudzinga kuma bad examples. You fit everywhere. Usibona lesinjani nje lo nto lokubi, so bad example sawubekisa ngaye. Siyathi naleto titsho imtimba lo ngathi tetselelekile kunaletinye, sitatisa kakhulu. Lo ngathi tinjani manje? Tetsele. Uyathi nawutselelekile bathuma wena kakhulu. Singathuma abantu manigama uma umvutselela yena. Uhlala ubusy. Sonke sena njani bazalwane? Ngakho singakuyekeli ukuhlangana. Singakuyekeli. Haleluya. Angicedzele amagama, sengiphelelwe, ngicela ngiphe 4.5 minutes. Bese lithi kunaleto lesingena lesinemahloni nato. Ephathi ihlonishwa ka? Hlonishwa. Yathi into namahloni ngayo ihlonipha kakhulu. Nangabe nje lemzwalo esinamahloni ngaye la, singenta sure ukuthi simthola isitulo sakhe yedvana, sathi nasi sakho, uhlala la. Asifunda abanye abantu bakukhathaza, wena hlala, siyakufihla. Ngoba sinamahloni. SiBhayibheli lesi sinamahloni ngathi kakhulu, lethe njani bazalwane? Lihlonishwa kakhulu. Lesinamahloni lesisaba kakhulu ngathi hayi umntwana sihlonipha kakhulu. Nangathiwa nje ude satho sinye uchwalile. Unjani? Uchwalile. Khona phakathi besinamahloni nama ngifuna ukuthi bita ngamagama ngisepulpit. Kunaleti esinemahloni ngato, kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umtimba, wanika leti etetselelekile lijumo olunganani bazalwane? Leti etetselelekile tinelijumo olungakanani? Khulumani bazalwane. Leti etetselelekile tinelijumo olungakanani? Lolo likhulu, leli etetselelekile. So leti ngakatseleleki, lo ngasitona ti he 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 tinelijumo oluncane. Kuze kubede kwehlukana emtimbeni, kepha titfo tonke tinakekelane ngalokufananako. Ngiso ke lesizathu iBhayibheli lithi singakuyekeli kwena njani bazalwane? Kuhlangana. Singakuyekeli kuhlangana. Siyakudzinga. Sikudzinga nje unje. Fike lapha sikufake ipanela, sikufake ikudraba, sikufake konke lokhu ngene layinini. Yena uma ngabe kwethethelekile sithwale ngawe. Uma ngathi ubungathi awuhlonipheki, sithwale ngawe. Noma ungabona ngathi mkhulu, sithwale ngawe. Sonke siyadzingana. Siyakudzinga. Ngibona singasakuboni, siyakhathatheka ukuthi washona phi umzalwane bani. Sekunesikhala. Bathandekayo, singakuyekeli kuhlangana. Acts chapter number 2 verse 47. Wese uthi, "And each day the Lord added to their fellowship those who were being saved." Alibonge ligama lenkosi. uNkulunkulu uyayithanda indzawo lebonakala kahle neorder. Ende abantu bayekiyo. Abantu abadika ukuthi bendani. Abantu abamkhonta uNkulunkulu ngokwethembeka. Abantu abatinika isikhathi ekukhonteni uNkulunkulu. Abantu abasebenzisa tipho tabo ngendlela efanele. Bantu abenta imisebenti kulu banike yona ngemandla abo onke nakutimisela. Konke labathume kona bakuthathe seriously. And inkosi itasiyengetetela. And konke lokhu kuthola kuphi? Ngesikhathi utawuhlanganyela nebazalwane ube equipped. Ube ready kuma noma ngakuyiphi season, noma ngabe kuyiphi indzawo. Usakhonta uNkulunkulu. Ngiyacela sithandaze.